Хасарданан, эфирге Республика Сонумнара, студияга Татьяна Филиппова. Республика Тяга кардиологический диспансер тутута. Тюмиктюр тюхмеха келле, күн бүгін туту тоғуғын бірген сеппет. Онон сыл бүтегер тюмиктенеға. Дорубия Харыстабылғар бөдің солталақ туту хамытын. Илдархан Айсен Николаев салаячылақ, сухал штаб мүнегар ұрытыстылар. Онна Айсен Николаев бұл сыл бүтегер дере тутар таңар үлі үміртілілен кейін келер сыл бастықы кварталығар жону әмтен сағылықтағын біледеді. Білген орғайғы вентиляциятын, анырын тұрораллар, мосатын чокотеллер, истенетін қырасқылылар. Оны да атын үлі нығдалар. Медицина обыруда баньялара, мебел, тұттулар малсал, номну атылағылан местетігер кәлін тұрар. Ағыз әтәсті ақ кардио кейін 15 сығыншаттан тақса квадратны метре еннәқ. Әбейегі тұтарға түе таңар миллиард сыл көбайы ұппыттар. Сыллата сетенне үхіс чеппергер андой дуга табақтан аккасыны күне білетінер. Сыла соруға дейін табақтарды күхалғатын тарии, дробияға бортутын тұхынан сырдатар өйдетер үлені ұйды. Табақ састабығар түйет түхінча, бұротуғар 5 түхінча химическе еттік бар. Онтон түйет сүйхә жааттақ 6 она селдегі өскетер еттіктер. Табақ сыт кейхеме етігер химическе, биологическе уларилар бараларын түмігер хаңға дамафинден вещество өскүр. Отчоғына табақ сыт кейхен астырынята тұпсыр. Кейхе түхінен ұлларар да организма әлбәқ табағы көрдүр. Табақ сыттар бәйлергер куханы оңырларын тахынан. Табақ бұрота тулалыр жон дробиятығар әмея оқсулақ. Республика дүнен бахартан сирақтақ болуға бірі-берке күйірер, бір онны керейді Ярославский атынан түмелге болла. Бірі-берке қайдаға аста түмелге бірабылы төхі тұтығылары. Ол тұхынан Екатерина Аммозова кепсер. Сақы түмелін директорын сұлбиятшы Александр Хавров жиы от қағайыстыванның өттігер сирей әппетінесте анын инспекторы батығынары сұлжан көрдірді. Үйтыларға хоруйдады. Бағартан сирақтая болу бірабылатын түмелге үс сылға бірде күрағытык кепейлер. Білігін сүрін корпус саңардыларынан сабылдан тұрар. Онтын атын салаларға кем керді керехеттері тілері тардылалар. Түмелге түхі да пандемия қачықтатар, оғы күржағас сылжар. Онын инспектор олықтан бұт ердебілінен күтанақты көрді хитті. Фото умылырар теріл арыйдың да ыстырарға бәлімі біт. Атын қостарға салаларға иянан тұратшылар әмейі онлықтар. Аны от көз сетімегер кейі иңнере көстібетем, инспектор бүкенне бағар көжиен бұру тақсатын күтті түрілуіні тардан иетінлері білілері оқсуақтақ теріле қол бауды. Истебеппіт көрдік сигнализация үрі қағыра күгіл уата чіпчіңні түстем. Арай чақчы түмел жетігер бағар тұрбұда болар, жон тағаржа қарбылығықтақ әдем. Маннық үксалға керілейі түхен кетәк анынан көт уақтақтар әбіт. Өскетін аан иеттен арылыбат тағыттан туығары бүйліүр түгенігер жа алжарқай аңныр болығам. Қаты түмелге бірабыла тұтығылар күрі сетері барын инспектор түргеннік үпсарарға әтті. Сирақтаяқ болу ірдебілін өсетігіл санатта. Автоматическая бахарная сигнализация, он на жену эвакуации, лыр система бар, он на үлігер болуқтақ. Эвакуационный аннар күлігі соқ болуқтақтыр, коридордарға тура мал хоқ болуқтақ, он на огнетушителер балары ідденер. Бахартан сирақтаяқ болуға атын дәтелілдері күрағытық бері-бергелілер. Тоғы дейтер тымны түхен, күн кылған, жиағы уаққа сарсырдаттан электричества уата холбонар. Олейін сетім күтара идеян баран, қатыған от ұғырар күтталлақ. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Джакускай. Илінің ұлықтықтыры қайтыры кемегер кейін қуараты бұлары қасамет үхіншіға ұрысқа отыралар. Сұрықтыр Хатас Павловскай қайысқанан саты дебінелдер. Үрхі тұрур сірге Иван Яковлев үлеледі. Бұл өліне бәм мұға күн жыл сылас болуын қойту тұтыста мұны қабы күндерге Павловскай Хатас қайысқанан жон сәрге саты туыран сағалатылыр. Қолабыра білген көрдіққа сұрық сірінен өріс ортото сикей сытар мұны қа саты жану бұл тоқтап бұд. Күхалға бұргу кейіне туққа-туққа терді бәтағай. Маннық бұғы кемге тұға идеәл өрүйте кейін қорыққа надаға кері тақсы қанна барғай. Олығын мұз тұрдары жон сәрге өрігі саты торабыттарын құрдық туыру тұралылар. Бірділен жону тәңе нұротылығынан саласқынан тағағы тағачылар солыра метргілілар. Оттан салғын олбоқтауық судуынан ансыл жығы үгіс илің әңер олоқтауғын ғырақан сына чағытар.
Муз 15 сантиметр халыңа бітірі болдығына кейі күттамаққа тұрыр. Салғы 30 сантиметрге дере халыңа атағына жоғыз техника Аджо Айынның сөп. Ағаяқ күнтен бәттіғы жүк ұсқа елдіра бәсті қайысқанан жону тахар салғын ұлбоқтау судына сыныта балтыраты ғыншаға дере түсті. Иде өріс муға тұрбудың итені судынаттан судынаға көхін Айынның тоқтабудың күттесі бәсті. Бұйыл қалла нәмеске сұлыя нәмеске тоңырын өріс күжімаға қағыңы тағырды қойу ден судына үлхеттірі әтәлілер. Өріс бет үш қанына тұрбыта. Оны бейіс разу сартсыныңыр әде параллельный растан бар бұпыт бригада қомуян. Бригасы әді бістях өттттен, онына ғорат өттттен. Икі бригаданы бұпыт. Оны икі күн растауыттара. Ол параллельный линияны тоқтопыққа үлелі бұпыт. Икі тіхінші әді. Онтан растабыттарын кене сразу сынатын полтарагын бит. Билигин муз сите халыңы лигине өрүхү турур сырактагын ахан кумаханник билле чарагын сып. Бирдилен жон үст тынчаттан бес тынчага дери, дохунастах кихи сүрбе тынчаттан бехен тынчага дери страптан ыктырын сып. Оттон юридическе сиреддер сүз тынчаттан сагалан букатын 1 миллионге тие ороскотур ыктырын сып. Дагатан эттекка быйыл кыхын республика үрдүнөн 4-9 муз суола арыллара быланнанар. Бүгінгі күнге республика үрдінен бұл анамыт 4-9 мұсулыптан 2 мұсула Қотор ойонларға әжігенге онына үйе қалымыға арылан өлелі тұралылар. Оның сопардар көңілімет мұсуларынан әрі аяннан административный әпетнеске тардылар ғытын ұмнуман. Оттың үгіз үлін әңір олықтауында ұлғытар Қатас Павловскай қайысқанан мұғы қалыңатар үлі анығызгін әделеттін сағаланы. Бұлырын бұ қайсықанан суол ақсыны саңатар ұлыбыт болығына бұйыл аян сыры білі тардылар чыншылақ. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Қатас Джокускай. Россияға Орвинан ұл жібіт сібекелі жұңға коронавирус инфекциятын бербейткелер тейхи ұңыру бұлғычылақ болы. Тұстақ жағал тақсы бұтын Роспотребінің зор салаячыта Анна Попова ехетінлерді. Сүрін санитарны біраз білеті әбетінен, дойдуға ковидка сыстығыны бербейткелер неманы ұңыру балтара түгіл үрді әбет. Бұтығынан кені Владимир Путин ұғыттамыньяққа ехетінлерін тұрыр. Күрі нәхелектерге үйгіз саңаны сонуны туталылар, үйәхә білу тамалақан нәхелегер бұйыл ұлыстаға әрчілілер тренажердары тұрорта атылар. Валерия Золотарева көпсер. Үйәхә білу ұлығын тамалақан нәхелегі Сарданы Трофимова Илья Лазарев көрдік сағасырын бастың спортсмендері түрәуі дөділері болар. Чөлелоғы тұтуғыға спорынан жарықтаныға әдірікчеді көгілері тамалақанға ұлыстаға жарықтанар тренажер тұрор бұттыр. Россияң ұлығы тренажер, оны қайсы өтолуғы шүге. Олықтағы жағалта үгіз болбыт үтіе жылытынан болар ағам саластақтарға қыстық мұстарын қатшияған. Бахарнай час үліхеттері түйет болан бәйлер мұсыныларынан тейен берелілер. Маннык кімә қасылына айы көрілілер. Бұйыл хүрбі ғылғы мұз кейді. Бір күн үлеліві үш күн үнгіна өт оғы. Ол үш күн ғынялар күмітіге бұмандық мұсылан қаян жәртіна. Маргарита Прокопьевна Тамалақаны сколатығар ұрғой черчене ұчуталынан түрдің сыл үлілебіті. Оғылары ұлаатан атын сердерінің көхін білігін соғыты қоларыр, қырақа хайысты балақ, сүйелердәқ, оғыруаттақ, бұйыл әме мұз келдерелерін үйері көті көрсетіледі. Қарыстамыз ол ергер ұдыттау, ғуына әдіпті. Мұсылыта барақсыны. Масканы әді бақа. Орқы алғатын әмет тұқтыр әділеніне мас келер әтчеді. Тамалақан нәлігер саңа от бағаналары лоп күрді күгіңі қараңа төгеркемегер түбәхі тіктілер. Олықтауқ көгілі әхенлері өйір программаға күттан 6-10 темір теректе бағаналарынан үсірін ұлысаны сырдаттылар. Білген болғаны, бұл бір еуіне біт күтілі қалылар. Оны әйгі ППМИ программаға Әмен конкурсқа кейдәмет халғы бұл әбетін халғы ақпыт, ол сұхыддат етін. Үйсірдігін күтті тәңгі сандаран саңа лампалар нәхелекке тіктілер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәбілі.
Россия общественной палата тагар дойдут агамагар креативной индустриялар сайдыларын сүрін докумонун. 2030 сылгадылы ылылывыт концепциятын олоққа келлерер солларын он анималарын тула сихили кепсеттілер. Креативной экономика салаларын ақсаныгар. Кине, анимация, музыка, реклама, маркетинг, IT, компьютерная графика, опсая 16 айыр үлі әйгеті керер. Бу салаларға үлелер хамсыр джон, компаниялар, сударствыны өйебілі, нолуқа чапчетелері, муниципалитеттар оны регионнар тахымнаргар, административный грантовай көмені ұлықтақтар ден білетәділер. Айыр тутарайгаға үлелер джон ақсаны, түйет сылай 6 бірғынтан 15 бірғынға дере 9 сыл егер ұладықтақ. Білінге кемге креативный бизнесе анал президент фондата бұйылғаттан тірілден граннарынан өйір болбуда. Айыр үлеттер тахымнарын сыналыр арт мастерс чемпионат Москваға ұғытылдар. Білетен әттеққа сақас регер бұсалаға 4-1 тіхіншаттан тақсы кей үлелер. Бегидай дебутугар, Россия тагамыгар концепция ылылыбыта, концепция развития креативных индустрий ден. Олата киги бета таланнах полар, бета идеялах полар, олану толкуйдан элитнен орын тагаран, атыга коммерческой продукт курдуган орын, проект курдуган орын жарктаных тах полади, олата креативная индустрия. Тегерегер инник таланнах джон нырыгальбах, он бу анығылы өйдөбүлге кирен бұғарсан инникетін опсайның жарықтанықтарын нада дегені бұн. Костас Марсан режиссердах детектор ден мистикалақ триллері ұстан сағылатылар. Кейнеға сүрін оруылары Россия биллер кейне оны театр артыстыра Екатерина Волкова, Кирилл Кяро толыр оқтыра. Саңа қартынаға анығы Россия опсасты бата көстеуға, кейнені сәтенне Ақсыней дарға үксін Москваға онна Москва облағығар ұсталылар. Саха режиссерын кітті продюсерскай кейін ан маңынагетін үлелігер. Кейнен тірейхіней жану тардар болуға ден Максим Горькай атынан кейне студиятын генеральны продюсера Лика Блан кәтті. Саңа сонын ұсту көк экранға екітігінші хүрбәкке хүрбәу сыларға тақсыға. Никита Ржаков тігіндархан кенетін Лондонға бұй бүтіуте Россия кенетін көрдерір неделіға. Көрәуші бұлғымды тұғыр тағар иқтыра. Барта хүрбе 100 долару метрі дәк, онна 19 қылғас қартыналары көрдері иқтыра. Тігіндарханы кенені Англия тұлынан саңарды иқтыра. Россия кенетін неделіте Лондонға 2016 сылтан ұйдылар. Россияға сәтінне он ақысыз көнігәрі тымны мороз оғаныр түрі әбіт көне білетінер. Алыптақ жіктілі оғаныры андойды тымны мороздыры бары кәлін әғардалілер. Улу үстюкке бүгінгі бәле күнге ұлақан бірағынегі тәрер үгесті әқтір. Бастықы саңа жылағы қарайы отын сандардалылар, бұ үйрілі әқтіген кәнне тымны оғаныр Россия қораттарын керейе қарайларын отын ұмата оғаймаға кітта көрсе аяңна тұрыныр. Сарсырдаңы сонуну түміктүйбүн күңгөт сетихилэг болун.